apakah PPBT itu muat sama keyboard yang Hall effect. Jadi kalau gue cek dari foto seperti ini, VXE75 itu 75% keyboard, dan dia itu kebetulan persis sama kayak Rover Lightyear atau 75% keyboard dari Press Play. Cuman beda ada 3 tombol di sini, sedangkan kalau yang di sini tuh cuma ada 2 tombol. Tapi itu nggak masalah juga, semuanya itu udah lengkap. Dia takut kalau switchnya itu kurang kompatibel karena dia pakai magnetic switch dan bukan switch mechanical biasa. Good newsnya adalah kalau dari foto ini yang gue lihat, dia tuh switchnya ada bentuk plusnya begitu, dan itu berarti udah kompatibel aja sih. Yang penting ada bentuk plus, itu berarti pasti muat sama semua PPBT keycap kita. Jadi jawabannya yes, VXE75 muat dengan semua PPBT keycap set dari Press Play. Ada lagi yang kalian mau tanya, silakan komen aja di bawah, kompatibel atau enggak sama PPBT, nanti kita jawab.